Boro bengi ya mwancho murigereria wegeta seni kya Ndizi TV na bubwansu bumugusi ekerongwege na bunaritkoria uri abere ritorero kegima nobe kwabere gokwego kya asemiro bilionsi yeritkoria rero ekerorire neritkoria Jumanne tariki 25 cyomotyenyi ogatano narimo omwaka no iwechi bwibere na 22 nekinga kingiana ndekero yaragirense yemo yabono mugoroba ekerongo kwariganya erionkomanye ari nkwariganiretie SMS ito yamangana maya asenchera ere yobekeranu nabakogendera tubate wetera media platforms chaito asense mere ya Facebook na YouTube wetera Ndizi TV News aso mutandao Twitter @Ndizi TV News naboigo ase website chaito tonyore wetera www.ndizitv.or.ke iro togendere go kumanya manke ko kwarigani ero sange na nchigo ikomeryo ngomanye nararia nkwagadiganirite ko rwachinse mochionsi asenchera ere eyo boikeranu kabana nchigo ikomeryo retariane Everlyne Osero uritokubatira nere kwene kiabuna onsi na wikera sense muyimanyerero nigakoro kwa Auta ngo kwariganya mangana Amayia Ensa Eyemo ngotoko ya chaka korwase county ya Kisii awase ensemo y'abamenyi be county ya Kisii babere bagukwanira igoryo kungusana na okukogenderete kwenekiwa egati umurwanire wekirogo cy'obugavana ase county ya Kisii weterase kyamakya ODM Simbarati nabayigo omugavana we county ya Kisii omuske James Elvis Omaribonkwae asikeria babere bakumochiya chingwa na chiaye arati orobati oroni watwarganira senchera ereyo wemekeyima no muri keito Mildred Momanyi Magega yoyo kubolia ekerogo kyobo gavana gwetera ekiama kya ODM Simba Arati watoka igoro ya mangana yoburai alia Kenyanya nigo bono ensemo y'abamenyi korwa gusiba momochiri Arati asengwane yo igon kumetia musangerere koba alia Kenyanya omosi oitono arenge na Mr. Arati okorigie ekerogo kya Kisii County iga tutagete gukwana bororo sebu nabangi na Kisii County iga Mr. Arati ekerogo tiana asobosi bw'abantu ingabantu tutachane ingomogo chigotachana komo abantu ba Kisii iga bamanyete ngo bago chigochoro murai tiga kwe ekerogo utaraegwa tiga bonjaya barai bakorire gasiengiya igongwa ko uri project cyaye hati igore akore no murembe agende Arati kange ya agenda aburi ubugabana ari esarenge ari no amanyikanite tari Kisii abagakambaro bamayite Kisii muna ya merete muna ya ansete muna ya ikireiga kandi kero muntu gokoro campaign turukurusya abantu busonga oire bugirana turukurusya abantu busonga oire bobasi iyo gotigaba basi ari skwagenda abagiranga ari skwagenda ba nariyo kumanya campaign kyogokora Chinga kiecho nigo bamomochirie omwaziri bwoborendi bwaime Dr. Fred Matiang'i ase okorekana kumobwatisya Arati na kumogania gotigana n'oburai bwe county ya Kisii. It's very sad garo omusias Matiang'i agocha go frontline omuntu oyaba kusitotataje omuntu kosi kills omuntu tugo chime kutani ne yonse tata ite other leaders ba express views cyabo kutia saba na inchi abo kusina abantu abangaini enkomo sabala enda ga sobo nyamira sakwere ndaga jete ara rusi UDA ororo nande ko batebi ndo mwakara irodinga njeti na rakerego ki ODM koruo bojumbe obo MC mbiyo mano mutomatiana you come from Nyamira County njenga tunane ko sabaga kisiyeso minto just concentrate asa mangana Nyamira County aso wake kura yabo naenda concentrate ne kia makia okia UPA amangana Kisii County tigera electorates ba Kisii County ba make decisions chiabo on their own without the ones kucha kwa doctor nigo bamwiraneirie omurai we kiama kya ODM Raila Odinga ngambu ya mono ase okomochora Martha Karua ase oburai ase boigo abarai abwo basabire omorembe no botoereru unabona omongina ogocha gocha iga Martha Karua togogete mono ingomugake oite president Raila Odinga iga tochorero omongina ingakiteri tuanya kwa egwekero gekenene bune kabangina ntwagusi ntumanye tifutu uko bakiranga abantu bamito bagusi
tochore no mulembe no mo geni toko gocha Martha Karua tomo amasikani tomo karabise na Idi Amin ndo twale gocha kugania ngachikule chibe chiobo choereru tunawarai bagusi twara masikani gocha sabarai bande elinde tonyare konyoro murayi uranyare kugambera Kisii County. Ginko ripota legata seni kia Ndizi TV, Mildred Momanyi. Miamano umurikio ito Mildred Momanyi asorwa tiururu ikranu korwa se county ya Kisii. Ekarabano mancho umurigari togenda togotigara se county ya Kisii nigo abasubati korwa se county eye anene bali bako koboko obomo bwa Azimio One Kenya koko nigo babeire bakumwarigania omokonyo Raila ime iye gusi yo kageire gotara ritko ria Halamisi eikeyega unenchira yamo yo yakire koko bosbo bochore bonene bo mwako yega bwechibwibere na 22 Sara Nyarangi Ontita noroboti urwa sobwime. Orogongo rwagusi ngatiye chinsemo chiria chigenderete kwenyorera abageni batari babutambe abwase bakwerigeria chikura asobochore bonene boribosio abwase omokonyo ye Raila Odinga asobomo bwa Azimio la Umoja One Kenya Alliance Martha Karua nomurugio ye Raila Odinga omongina Aida baguche gutarera kaunti ya Kisii rituko lia Alhamisi. Tumekusanyika hapa kwa ajili ya siku ya Alhamisi. Mama Ida Odinga na Martha Karua watatembelea Kisii kwa miradi mbalimbali ambayo imefanywa na Kisii County. Kwanza atafungua gender based violence ambayo imejengwa na mama wetu mama county Janet Ongera. Alafu ataenda Ketarech atafungua Mother Child na Doctors Blaza. Asema areganiayo abasubati abo barababwatani bazimio la umoja korwase orogongo rwagusi nigo besokirie nako baregania baberabo aseba orokirie omogokobo igonde no mogoko monene rituko ria Alhamisi naende ngo sabarike bwango Martha Karua karibu seito Kisii Ida eiwe nyumba rituko ria Alhamisi rigoika yonko boria bangina ba minto munyare gocha sobonge tukaribisa bangina ba minto ngakiye kero barache ntocha sobonge na hende chi project ocha gotokorera chiri chigutoinwa omongina gotuyariga ni tisasawa tokoganyete na gokworo kina gokogo semeria inga umochitariki kianda ntokore enkore nigo abangina bo batebire bagocha komobwatesia na komosira oyokorigie kirogo kyobo woman rep county ya Kisii omongina Janet Ongera eliarae ase ntunda ya kabere ase county eyo kandi to tambuki Janet Ongera nera tubwatesie muno omongina minto na intu abangina bono kurumasinani nari toranyore birogo ase togosoa ikiagera konyeto gusiekererwa omorembe noro ogosaba kwa bangina bo asibatebire bali tayare asobochore bonene bu mwakoyo asibalire ira yogoche kumobwatesia omongina Martha Karua go asogwenge egunka kero monta bangina bagusimwensi pichi kure chino gotorabeka ase kabwe kamo ekikere ase omongina Martha Karua tuko tayari kama tarehe 9 mwezi wa 8 sisi tunajua pale tukiweka kura ya baba tayari mama ameshaangaliwa maslahi yake. Tunawanya wale watakao kuja ambao watakaye kuja kuvuruga huu mkutano wa kina mama. Tunahitaji peace. Sara Nyarangi Ontita, Ndizi TV. Na korwa se county ya Nyamira nigo siasa chene kiwasa matanga yamo ensemo ya tende iyo kutoka se ward ya township imeyebunge ya West Mugrango county ya Nyamira chingaki abarai au baba wekera naso muyego yo ero korwa engora yabo awasibo igo baba we akire koko iyo korigia chikura bospo bochoryo bonene bo mwako igabwe chibibere na 22 yo koriya kero kyo bochumbe asebunge ya West Mugrango Steve Mogaka nigaganya siasa cyo murembe na monokuboria bananchi gokora ogochora korokuya muri cyo itkorwa se Nyamira job manki noroboti urwa senchira heyo wime ase amatanga a James Rory ensemo ya tente ward ya township West Mugirango county ya Nyamira nigo siasa chobochori obonene wo mwakoyo chaba chiko enekiwa
oyo raririe gangaya yo korigie kiroge obunge wa West Mugirango wetera ekiama gya Jubilee Steve Mogaka na sababa Kenya gochora abarai bebikora onye kiongozi na aropendeleire oteba ngo mwana oyo arwete ga atari koye gubasari oyo tari koye gubasari oyo tari koye gubasi oyo tari koye gupara oyo amecontravene amekiuka ile ahadi alichukua kwa Mungu wake. Nasaba bamenyi be county ya Nyamira kokora siasa chomorembe na komochora asobochori obonene bwo mwaka oyo. Naomba pia viongozi sisi wote katika nchi ya Kenya, let us exercise restraint in using the youth for the wrong things, particularly in the next 40 or so days. Because sitaki kusikia eti ni kwa sababu naomba kura nipate mama fulani amevunjwa mguu, nipate baba fulani ameumia. Samuel Onchari oyokoligie kirokyo bwa MCA bwa township nasemya bamenyi gosemeria Nyasaye asoborai obya ichena aligie kiroge kasemya kai kumia ere bono ya kweretani yenta gitukuchosia nimbwate birenge byibya ase kitabu gya Danieli ibere 21 Nyasaye nero kurusia magambi nande nero okubika igo Nyasaye ororeke ocholi ase Evans Mumanyi asingererie chisemi cy'abana cintakana na korwa eira gochiko bakorera amagenderero asobochori obonene bwo mwaka oyo nchase kenyoro keri konyete kenyoro gyate nte gomba cintakana ngosomia 15 ase 15 cintakana isano ne university kire nchemoranga kende lakini dorega sina korire moroche moranga tigo korera cindia mono Obed Mumanyi oyokoligie kero na koreta amagenderero amanene asense meyo abangi naboka amacha abaitire metu bakaboni gamba bwate tukimotu abangi nabange babwate chitukimotu mutokichiyo baimokirie buyu bakamache amacha abachande ninteme mbarentere bohole ya mansaberani mwambe kasama sabasana Obed Mumanyi soki na basabire mutu alkinga kingia kurwase county Nyamira Ginko reporter ya Ndizi TV Job Maangi Miyamono muri keito Job Mangi asorboti ururo ikiranu korwase county ya Nyamira ekiombe kia haki Afrika nigo kia boriria bana siasa gotiga kwa gutumeka amangana ari arasegete chiburaburu gosekoreto wetana egatia ba Kenya agento kira basekoirera uguturubani wa ko murembe imense ya Kenya ukona chinga kibatu arege ikaro imye mucho Nairobi nigo bayigo ekiombe kio kia boriria basae korenda tibatumeko bobe na bana siasa munenchira ya muyo gosegeta chiburaburu oroboti urwase nchira yo wemeni go arganire numuri keito Frida Kerubo Mira His Excellency Amos Kimuomenyaribo Nomo Deputy Oye His Excellency Dr. James Ondicho Gesami Wengine ugimokore mimi niko nyumbani bwana na lazima nitoe rambirambi hapa nyumbani Nama tukabere maiga yechiburaburu koine kiwasomo yegoyo mubwa matanga imeye county ya Nyamira maiga yumubwatani yo mubu gavana bwe county ya Nyamira Amos Nyaribo goten na kurwero ngori ya yego chia senkeyo oyo korigie kergo kyobo jumba se bunga ya burabu imeye county ya Nyamira Davis Yogari niga mochirie ege kolekyo Asamalieta ngoro kuona Rebo Davis Obiro Gari Kobolindo Bochumbe yani member of parliament from Rurabu constituency eyuere county ya Nyamira kereto kwenda kuralichikura tigaturalichikure chino morembe na ndekere monto ndairuli baga au kwana gotebya abantu babura wingi agwenta ko bakora tigatomwa maskani ali agwenerete erinda nyare ko ni chisera cyabya asomo yego yuni go chiburaburu cyane kiwa nako iriro mo yego yogo tenena asegeka na letre poli yo mugabano Nyamira na letre rongori yo mugabana Order na meji tirango tira ona abandi na abatinde tiatwaro kenda bauti nigo chinga kyo Davis yaboria basaye gotatume kwa asogotora nemesangirekano nakogani siasa chomoremba se county ya Nyamira abasaye gento na abatebi tiagotumeka naba na siasa chinga kyechi tigatwake chikura no morembe na ndaba na siasa mbanya ko batumia bobe erinde
konya kolete mefurugana ase chingaki chi campaign. Nonye nabo abwatani banyalibona gesami nigo barireire yo guchikobo bwatsia asobo chorio bonene buri busio olikoyera account ya Nyamira na inde asentundende. Mwancha 2022 August tariki kianda yalibonero mugabana Irana bamuraba mulega abamuraba irana bochirogoro ase chingaki echuwaigo Davis niga waburiria abasae kurwe bunga ya burabu komo bwatsia sobo chorio bonene buri busio egento na tebya abasae baburabu moroche future ito burabu ne vijana na ande vijana ne vinge ga burabu bitabwatie kasi na ande kere kijana kere mutugari ekiranya gukora development na ande kiranya gukucharia abasae abangina n'abagaka niga mentire buna omubunga oburabu okorera mange korende naro ataraikirania ayua agochia gokora beni mumanyi okorire gasi lakini chinse monchiro gari atarakora in terms of development in terms of egento na kuana chinyagitari they don't have enough staff igakarenche na sobo gambiobu I'll make sure it's staff mbaisanete ne school chonsi erindo tanya korete development ko reporter ya Ndizi TV kurose county ya Nyamira eritirane nkurokwa Vincent Onyancha Mwancho murigerirwa nongo saba okwabera roboti oruno rwaye Vincent Onyancha kurwase county ya Nyamira wasoyo kuriye kirogo kyobo chumbe asebunke ya borabu ime county ya Nyamira Davis Ogaro aberega kumochia chiburaburu echo chene kiwa asa matanga yamo ime yebunke yo nigo boigogara aberega kuboria abantu kurwase county eyo ya Nyamira nene kurwase bunge ya borabu komwakera chikura sobonge ekero chireke chitariki kyanda chomutinyo 5 na 3 mwako yega eriache kora county yo mukoirani ase oroboti ruaye Frida Keruboni ngautumanya buna ekyombe kia haki Afrika nigo kyagariria bana siasa gotiga gukwana mangana araturubani omurembe imeyense ya Kenya ekyombe kyo kyabage kumirana ase county ya Nairobi nigo baigo kyaboriria basae ko bamaisoti babasa gotume kwa bobe n'abana siasa ero gosegeta chiburaburu Ekiombe getarigie serikali ekyo kemanyikanite muna haki Afrika kegotoka omochie omombasa nigo giasabire abanto anene mono abasae wetangane chiburaburu nabo igogotene nabokongu asokorandia omorembe Ekiombe kyo nigo kiaragire byarabo igo chiburaburu chiakorekanete bwango iga sechinsemo chia Marsabit chingaki che campaign. I think we all understand what is happening in Marsabit. We've had serious ethnic clashes in that region, and in the process we've seen more and more people being injured, being harmed by what is happening. We've seen of late the national government, particularly the Ministry of Interior, Liri abana siasa gotarama abamirani babo chingaki chogwe yakera ekoko ekiagera barakiniri berera lia siasa. Major concern to us is political incitement, or what we can also refer to as hate speech. And of course this falls squarely under the ambit of the National Cohesion and Integration Commission. Unfortunately, we are seeing politicians increasingly making inflammatory statements against each other, against other political opponents, but also against different communities. Komenta nayo nigo basemiri abasae gotesoana nine byombo ebyo bobebu ase ogotume kwabo bena abana siasa bono nigo baganiri